Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi de a bakrakondre nownow de leki fa un sabi. Wan momenti fu historia ben de dri dei wroko, 8 september, bika a dei dati presidenti Chandrikapersad Santokhi gwe go miti na kownu fu Holland, Willem-Alexander. Owktu a premier fu bakrakondre, masra Mark Rutte, ben de na a miti di presidenti Santokhi miti a kownu fu Holland. Leki fa un ben taki a fesi kba, dan a momenti dati un mag si leki wan momenti fu historia na ini di fu Sranan nanga di fu bakrakondre. A miti makandra disi ben de na ini a paleis Noordeinde. Sranan nanga bakrakondre Holland sobun sa stinga moro tranga nanga densrefi. Fu dati ede den poti anu skrifi ondro tu prenspari dokumenti. Presidenti Chandrikapersad Santokhi, di ben tiri en grupu, nanga premier Mark Rutte fu Holland, di ben tiri en grupu, miti makandra, èn dan den dokumenti disi den poti anu skrifi na ondro. Son leisi te yu e go a wenkri noso go du tra bisnis, dan den aksi uittreksel nanga tra papira di yu abi fanowdu fu CBB. Nownow de a sani dati bun esi sa de historia. Bika CBB opo en e-kantoro. Dati wani taki son presi pe yu o go now, yu no abi fu go a CBB moro fu go teki uittreksel go knapu ini langa rei, bika den presi disi sa abi na okasi fu meki kobroiti fu na e-kantoro fu CBB èn teki yu uittreksel dape densrefi. Ma na yusrefi mu wani meki den kan wroko so. A kantoro disi si krin fu dei, bika bun furu aksi fu en ben de fu bedrijf nanga tra wrokopresi di abi den sani disi fanowdu. A e-loket disi opo en e-doro kmopo fu 7 september di de now baka. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.